Hello សួស្តីអ្នកគ្នាអូខេថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូមួយតាក់ទងទៅនឹងការស្វែងរកលុយតាមអនឡាញគឺគេហៅថា earn money online តើការ earn money online របៀបរកលុយតាមអនឡាញនឹងយើងរករបៀបម៉េចតាមការពិតទៅគឺជាទូទៅគឺយើងត្រូវរកវាផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងមិនថា app ឬមួយក៏មិនថា website មាន website ជាច្រើនមាន app ជាច្រើនដែលយើងអាច earn money online បានជាមួយនឹង app website តែថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ហាញអ្នកនរគ្នាពីរបៀបរកលុយតាម online ជាមួយនឹង app ហើយនឹង website មាន website មួយដែលខ្ញុំដឹងថាអ្នកនរគ្នាអាចរកលុយតាម online បាន website នោះមានឈ្មោះថាអូខេអ្នកនរគ្នាចូលទៅជាមួយខ្ញុំមក Google Chrome អ្នកនរគ្នាវាយពាក្យថា Paydera.com ណាអូខេឥឡូវលីងទៅហើយពេលនោះផ្ទាំងដែលរបស់ Paydera ចេញមកបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់មាន account register អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែ create account create account ត្រង់ណាគឺចុចត្រង់នេះ I want to create an account ណាអូខេចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបំពេញឈ្មោះពេញអីចឹងទៅបង្កើត Gmail account បង្កើត password អីមកនេះដោយសារតែថាខ្ញុំមានហើយហើយអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំមាន email Gmail password account ហើយហើយអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែ login ចូលទៅតែម្ដងទៅខ្ញុំអាចប្រើ Paydera បានហើយអញ្ចឹងសំខាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវបំពេញឈ្មោះណាពេញឈ្មោះពេញនេះមកទាំងអស់នេះមកហើយ email addressហើយនឹង password email password អីហ្នឹងអូខេតោះមកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាចុច sign up ទៅអញ្ចឹងយើងនឹងមាន account មួយសម្រាប់ login ជាមួយនឹង Paydera ឥឡូវខ្ញុំមាន account មកខ្ញុំហើយខ្ញុំចូលទៅ login ជាមួយ Paydera តែម្ដងខ្ញុំចូល sign in ហើយចាំ plateខ្ញុំ sign in ជាមួយនឹង account របស់ខ្ញុំអូ sorry អូខេនេះចូលមកដល់ Paydera ហើយនេះខ្ញុំទើបតែចាប់ផ្ដើមធ្វើហើយពេលដែលខ្ញុំ register ទៅខ្ញុំ register បានគេឲ្យ $0.5 ដុល្លារអញ្ចឹងក្នុងនេះមាន share មាន share អ្នកនរគ្នា share អញ្ចឹងទៅហើយកន្លែងនេះគឺការងារដែលយើងត្រូវធ្វើមាន upload វីដេអូមានអីអញ្ចឹងណាហើយយើងត្រូវមើល dashboard នេះនៅ dashboard នេះណា dashboard នេះយើង task យើងត្រូវពេញការងារណាtask ទី1មកយើងពេញ task ទី1នឹង complete យើងនឹងទទួលបានលុយដូចតែគេបង្ហាញអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងនេះ task ទី1ហើយយើងត្រូវចូល task ទី2ទៀត task 2 task number 2អញ្ចឹងយើងគេដាក់ការងារនឹងមកគេដាក់ task ដែលគេ offer មកនោះយើងត្រូវពេញ task ទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងដូច្នោះទេពេលដែលយើងពេញហើយយើងនឹងទទួលបានលុយទៅតាមការងារ number 1 number 2 number 3 4 5អីចឹងទៅអញ្ចឹងនេះគឺជា task ដែលគេ offer មកអញ្ចឹងយើងបើសិនយើងចង់បានលុយយើងត្រូវចូលទៅបំពេញការងារនឹងទាំងអស់ឲ្យ complete សិនតែបើសិនយើងអត់ complete ទេ0.8 cent 4.5 cent 60 cent ក៏យើងអត់បានហើយបើសិនយើងអត់ download កម្មវិធីជូន download កម្មវិធីដើម្បីយកមកពេញកាយបើសិនអ្នកនរគ្នាចង់បានតម្លៃលុយហ្នឹងគេដាក់តាមក្នុងតារាងហ្នឹងអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវនេះថាទី4ទី4អូខេមិនសេនអញ្ចឹងទៅនេះសតា 1.5 cent អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅ download កម្មវិធីនឹងមកយកមកលេងទៅបំពេញការងារនឹងបានទាំងអស់អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងបានលុយហើយសម្រាប់ survey ក៏ចឹងដែរ survey ក៏បានលុយដែរនេះកន្លែងគេ survey ណា
survey or tech survey tới cái năng xua dương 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 tới trả lời ok hay mình quiz tiệt này cái loại quiz nè quiz này cứ đọc pi đầu vào loại này ok ok lại đôi prolong như vậy tới hay là loại này promote video sẽ mấy cái promote video này bởi vì nhận được học niềm miền video nó lên YouTube nhận được học niềm thua video upload lên YouTube hay nhận được học niềm copy link nữa dùng mà phát lại này màu cái này cứ cái này sẽ mấy phát link như thế này ok phần tay video bọn nhận được học niềm thời mơ title accepted title video title mà content paydrive.com hay cái này video description nhận được học niềm thời miền link này copy link này cho đặt copy link này cho đặt lại description hay về để dùng tiền upload video nâng lên YouTube hay tiền copy link video nâng vô mà đặt cái này nâng mình màu hay cái này cái nâng reject này cái nâng truất bản đặt video bằng chương thang cái này nâng về trầm trễ được cầm trầm trễ và cái na cái truất bản đặt khi nâng trầm trễ cái ok tại bộ mình trầm trễ cái đã reject trên video nữa chứ ok lấy xem mà bằng hàng clay bản nâng ngày nắng bên tai chạm khi nhôm đang ướt bề cao tiếp sự mùi đang pira anh ấy cứ xem cái tháp phản bòn này khi nhôm clay clay cái mặt phản bòn bên tai khi nhôm đang thưa ướt trên đang tiết nằm bay bằng hai nhà là cái này bẹ bòn chỉ mùi đang payment bẹ bòn mùi đang payment tiền sự nghiệp payment này payment setting này về thì riêng payment nắng nhưng thời survey cho mỗi đường PayPal account việc máy ấy việc máy chẳng những thời miền là những thời miền PayPal cái nẹt này PayPal nhé những thời miền cái nẹt này PayPal thằng này đấy thấy nhé năm bây dương thời càng nghe cho mỗi ban này thời dương create new PayPal account dương bậc cao PayPal account thứ mấy năm bây ở việc link shop cho mỗi nữa chọc cho mỗi năng Pedra tổng này nhé này ok chẳng khi em bằng hàng clay clay thế thỏng nắng bằng tay khi em đang lùng ất khi em đang lùng ất ở ban chớn để tôi cho mỗi năng cast vay rộp lùi nơi lửa online cho mỗi năng website Pedra để link chọc cho mỗi năng PayPal account nhé bằng tay xâm khăn nhưng tại mình PayPal account xin tam bất tới sự nghiệp PayPal account được nhầm toàn dễ lùm ắt bài tam bất thời lùm ắt cho mỗi những PayPal account mới tiết ở bị phù các file được lôi nè online internet phía trên cứ link to PayPal account cứ link shop cho mỗi những PayPal account trang mình ta website mình ta app ấy cứ PayPal account xong tại và đặt cái tu tiền phục lộc ok chẳng khi em bằng hàng tru phần năng sự nghiệp phạt mũi phần tay ai nâng miên phát bí rừng phát bầy bàn tay chăm mơ sân bàn tay kìm kết thà nâng miên vẹn khối tiết nâng lũng ất chùm mùi nâng ca sài rục lối online chùm mùi nâng Pedra này ok ở con chân cầm lấy subscribe channel mẹ mùi phóng đậm bầy từ tuột bàn chùm nét đăng tẹo tông ca sài rục lối nâng lơ website chùm mùi nâng website Pedra này đẹp sạp cho chùm mùi nâng account PayPal ok ở con chân mẹ mùi